Imphal Jiribam Lambi Sembagi Thabak land compensation gi Chayetnaba leiba maram na Thabak Khumang chaoshinba ngamdabani. Athubada Chayetnaba loishillagani haina Chief Minister Nongthombam Biren phongdokkhre. Wafam masing asi phamkiba assembly mifamda demand number 8 Public Works Department ki discussion and voting on demand for grants ki matangda opposition ki member Marina Pukalakiba motion singi paukumda Chief Minister Nongthombam Biren phongdokhibani. Ngasi ki mifam aduda Works Minister Govindas Konthozam saruk yakidaba maramna mahaki mahut laga Chief Minister Nongthombam Biren hai kumjali singani tara tarettage starasida BJP na luching balenga kasi hek lakpadage lambi thongda akhanaba mityeng changlaga lakle masida Imphal Jiribam Lambi asi faganaba akan mamongda honari hairiba lambi asi mapung phana loishindabagi maram ama hairagade land compensation gi matangda Chayetnaba leibagini Chingi mafam singasi ayambana land law amasung land policy ningthina leitaba maramna lam ontok onsen toba matamda kudongchadaba kaya mayungnai hairiba land compensation gi Chayetnaba asi hill area committee gi chairman MLA Dingang Lungkangmei amade minister Awangbu Nyumai gi matenga loinana loishinaba honari land compensation gi Chayetnaba saruk singasi natana Imphal Jiribam Lambi gi ayamba saruk for land da onkhatlei Wabagai lamkai dagi suknu fawbagi lambi ki matangda MLA Keranjina Pukalakiba motion amagi paukum piraduna Chief Minister Nongthombam Birena makatana hai hairiba lambi asi mapung phana semjunaba RIDF da lupa crore nifu mangagi program ama thakre hauji fawbagi oina lambi asi ahan bagi oina chatok chasinda nungainabagi tamak porhona chingba mensunaba lupa crore ani lakh manifutara mangagi senfam sanction tawre masigi damak tender kauraga work order pinabagi thakta leire hairiba lambi asi chaliba senba chai asigi manungda mapung phana semjunba haunaba honagani haina house ta thajaba pikhi Makatana PWD ge discussion and voting on demand for grants ki matangda khanarapa duda MLA Kemegasan drama sung MLA TS Lokeswarna Pukalaki bakan motion singi paukumda Chief Minister N Biren hai Imphal Jiribam Lambi asi part ani thongna semjunnaba sanction leire hauji asi tender ki process ta leibaga loinana athubada thabak hauragani amaromda sawombung lambi asi su mamang choi gi December tang 12 da tender thokre hariba lambi asi CPWD ge norms ki makhada tawbane Handak thokiba ichawaduna maram oiraga lambi ayamba pibam phatre haiba lengak asina su khangi adubu lambi semba matamda quality amade specification na chingbada compromise tawram labade tumina leiroi haina su Chief Minister N Birena makatana house ta thamki local gi contractor na lobo yadaba thabak kharasu ngum yawgabnate say example aina haje ki music Imphal manung amadi masi akoi basi music concrete road tender load concrete road lakto 3500 crore sigi 3500 crore se di madugi thabang ngabni se akoi local ge like to adagi even ring road se 1200 something crore sir koi yam sathi ba koi change ba urani koi sat liba thoi ba irang sina koi da kitang slow down ni to hole adubu akoi madu or su sar koi thabak lepte aduna ring road ki ayamba koi loishale suba hore aduga hujiki local gi contractor sing da huji moine suri je state government gi any work program aduga any sidagi kari dagi lakpa khara apikpa adi crore chamchani yogba chani jom yogba adu bumagi thabak mayam loina koi local contractor koi emphasize tor ka pizari